Club Junta, building better Africa. Kumalawi kumalawi kuno sanayang'anire kuti Bingu Mutharika kuchoka ku Thyolo, koma parliament anayibweresa ku Lilongwe, anabweresa Kamuzu Stadium, anayibweresa Bingu Stadium. Sanayang'anirenso kuti akuchokera kuti. Komanso m'maofesi munali onse ogwirana manja, onse ochokera mbali zonse zomwezi za ku Israeli. 2 million anthu okha, 2 million 140 ochokera Lilongwe yokha, mwina mwakuchokamo 28, ina 14, ina 52, ina 30, zomwezi, ena 8 enieni. Ngati kuneno kukuchoka anthu 8, ngati kumachinga kaya kuchoka anthu 24, ngati kaya ku Nsanje kuchoka anthu 5, koma m'Malawi muno yomwe itu yomapita kuti azikaweta agalu ku Israeliko, yomweyo akuchita kukondera nawo yomweyi. Eni chifukwa chake ife tachoka ku alliance, chifukwa Mwaswera bwanji Amalawi? Chigawo cha kumadzulo, programu yathu yomaliza usiku uno, programu ya Nkhanga Zaona. Tsiku lanu linali bwanji? Tiyamikire kunena kuti Mai Kaliati atulusidwa, apasidwa belo. Tingonena kuti ulemu ndi matamando zipite kumwamba kwa mwini amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi. Tiyamikire Mulungu, samalephera, ndipo akayiyamba ntchito yake amafunatu iye mpaka akayimalize. Nchifukwa chake Amalawi, ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti ntchito imene tikugwirayi ndi Mulungu watituma, ndipo amatipasa chilimbikitso, ndipo tiyimaliza ntchito imeneyi. Kodi mukuziwa kunena kuti Ambuye akalola, mwini wakeyo akalola, akufuna kutipasa mavumbuluso? Mavumbuluso amenewo, Amalawi, ndifuna ndikuwuzeni, tsiku limenelolo kuzakhala kututumuka. Anthu sazagona usana ndi usiku, ndipo mwina ndi sikuso limene army ndi polisi izagawikane. Army mwina kuzakhalanso anthu ena opita mbali ina, ena opita mbali ina, polisi opita mbali ina, opita mbali ina, chifukwa tsiku limene lolo ndikuti mungopemphera kunena kuti Mulungu angokonza, azisiye zinthuzo mmene zikufunika kuti zikhalire. Zikangoti zangotheka, andale osakupenga misala, ndikuti andale akupenga misala, osati misala yonena kuti mwaona akuyenda ali maliseche, iyayi, koma azakhala atazunguzika mutu nkumazifunsa kuti what happened, what happened, what happened? Chizungu chake chizakhala what happened. Agaule litajo, musaopyeze. Ndikuti chizungu chake ola akuluakulu ku sirikaliko, chizungu chake asiku what happened, what happened, what happened? Dziko lizasokonekera. Koma Amalawi ndi amene tsiku limeneli, pamene anthuwa akuti what happened, what happened, Amalawi ndi amene tsopano inuyo muzakhala tsopano osangalala kunena kuti Mulungu ndi wamayankho. Limpopo ndi gawo litajiwa ali ndiye kuti pamwalira munthu? Ayi, sikumwalira munthu, koma mavumbuluso amene akufuna kupereka Mulungu. Tiye tipemphere molimba. Kunena kuti mavumbuluso amenewo Mulungu akwanirise. Ndi pamene Amalawi amene samayikhulupirira Limpopo FM azayambe kukhulupirira kunena kuti koma a Limpopo FM, Mulungu azikudalisani. Posachedwa pompa Amalawi tikhala tikunyada, kunyada atu. Tikati kunyada, siku limene lolo anthu azagona mu msewu. Kuzakhala mahutala, mahutala azakhala akulira, mahutala azakhala akulira. Simmamva ikawina Bata Bullets kumalira timahutala popopopipopi? Siku limene lolo mapopopopipopiwo azakhala onoti Malawi yonse ikusangalala kunena kuti koma ndizoona, zathekadi, chigonjetso chija tachipeza. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo chakumadzulo. Pamene ndikumaliza programu iyi, ndikhala ndikunyamuka kumene ndili, ulendo wa ku Blantyre. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Choyamba, tisanayambe programu, ndimafuna ndikupemphera Malawi nonse kunena kuti tiyeni tisafoke, tiyeni tikalembese, tiyeni tikalembese. Nkhani ina imene ndikufuna ndibwere nayo yokhuzana ndi kulembesa ndiyonena kuti ku primary school yotchedwa Gambula kumulanje, ku primary school yotchedwa Gambula kumulanje East, kuli mbuli kumene MP wake wa dera limeneli ndi Daudi Chida. Kumeneku ana a zaka 18, 19, 20, 21, 22 akubwezedwa, akuthamangisidwa. Timafuna achida mukatiyang'anire kumeneku kuti kodi chikuchitika ndi chani? Akuwakaniza. Ndipo ndifuna ndithokoze ma church akumulanje. Choyambirira pa zolengeza zawo chikumakhala chowalimbikisa Akhristu kunena kuti tiyeni tikalembese. Ndifunanso ndipezerepo mwayi mipingo ina, ma church ena, tiyeni talimbikise Akhristu athu kuti apite akalembese mukaundula umenewu. Ndiye ndikuti kugambula ku primary school, tamva kunena kuti pamenepo amene akugwira ntchito pamenepo akuathamangisa anthu. Ndiye uthenga umene ndapasidwa ndi anthu akugambula akunena kuti mukapitiriza ndi akuthamangisaniponi. Mmene Aboni Kalindo akhala akunenera kunena kuti iwo alibe Facebook, Amalawi, ndi zomvetsa chisoni. Aphire Malata akupitirizabe ndi kumatumiza zinthu za kuchikangawa pa zifukwa akulemba pa peji yawo imene ayipanganso kumene ayitsegula kumene ndikumayankhula zosiyanasiyana pamenepo, peji yosiya Aboni Kalindo. Izi zikuchitika chonchi chifukwa cha a Richard Chimwendo Banda akupanga izi, amtuma Phire Malata cholinga ampezere zifukwa Boni Kalindo, cholinga Boni Kalindo ammange. Akufuna atammanga, akufuna atamupha, koma zikukhala ngati zikuvuta. Nde achita create nso page ina a Richard Chimwendo mosogozedwa ndi Bire Malata. Nde paja khoti la Malawi za ufiti zimanena kuti ku Malawi kulibe ufiti. Chifukwa mlandu wake umakhala wopanda mboni. Akalindo, ndodo zituluke, ndodo zituluke ziwiri, osati imodzi. Ndodo zituluke. Akuti muvi woyang'anira, Akalindo, suchedwa kulowa m'maso. Muvi woyang'anira suchedwa kulowa m'maso. Anthuwa apanga kwakwana, ndi nthawi yonena kuti nawonso aone makwesekwesezi, chifukwa tu akuchita kukuyambani, akuchita kukuyambani. Uthenga wopita ku zipani zotsutsa zonse kunena kuti pakufunika kuti muchilimike komanso mulimbe pamene mukupangisa misonkhano yanu m'madera osiyanasiyana. Wamkulu wa polisi a Merlyne Yolamu auzidwa ndi Achimwendo, auzidwa ndi president wa dziko, auzidwa ndi Azikhale Ng'oma kunena kuti kumene kwapita azipani zosusa kumene koko kukamabwera mwa uthenga, ngati uthenga anatumiza Achisale kupempha apolisi kuti akachose anthu pa msewu, anauzidwa kuti alibe mafuta mgalimoto. Choncho apolisi ambiri, ma police station ambiri auzidwa kunena kuti azipani zosusa akamapanga misonkhano yawo, akamakumana ndi mavuto, apolisi musamapiteko, ndipo apolisi muzauza anthu amenewa kunena kuti mulibe mafuta. Nde inu azipani zotsutsa, ndimafuna ndikupempheni kunena kuti pakufunika muzikhala chikwanekwane. Taonatu ife anyamata MCP atanyamula mafulagi, palibenso munthu amene anganene kunena kuti iyayi, amene aja sa MCP, amene aja ndi a DPP okhaokha. Kwa Msundwe ndi kwa MCP, aliyense amaziwa, ndipo tazionera tokha kunena kuti anyamata akwa Msundwe ndi amene amapanga zimene zija. Amalawi, ndifuna ndikuwuzeni kuti a Ernest Phambala akumuopseza munthu wina nkumamuuza zonena kuti amupha, chifukwa chonena kuti akumganizira kunena kuti iyeyo ndi amene akutenga ma information kumapasa a Comrade Mtanyiwa. Nde Aphambala akuti iwo apanga zimenezo. Nde ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti Aphambala, pali nkhani zambiri za inuyo. Mukamatumidwa, apresidenti akamapezeka kuti akupita kumalo, amakusogozanitu inu, ndi amene mmapita kumeneko ndi kukakhala woyambirira kukafika kumeneko. Kodi zimene mmapanga kumeneko zija ama akutiuzanso ndi munthu amene mukumaopsezayi? Mwakhala mukumakhala ndi chibwezi, kwasiya akazanu, inu nkumapita uko ndikumakakhala ndi mzimayi wina, dzina lake ndili Chulamawa. Mbuyo muno mukachokanso nyumba mwanu, nawonso akazanu nkumapezekanso zonena kuti aliso ndi mchimwene wanu, nawonso kulowanso mu field. Amalawi, nkhani yokhuzana ndi commission of inquiry, tamva mayina a anthu, koma ine ndabwera ndi mayina a anthu ochepa ndi cholinga chonena kuti tikamanena kuti commission of inquiry iyi is not credible enough, sitikusangalatsidwa nayo commission of inquiry imene iyi, sitikukondwa nayo, ndikufuna ndikuwuzeni kuti chifukwa chake ndi chani. Choyamba, tili ndi dzina ndi Amere Nkosi. Amere Nkosi ndi memba wa MCP komanso ndi mulangizi wa Chakwera pa nkhani za mtendere. 2019, 2019. 2019 a Mary Nkosi anali MCP commissioner ku bungwe la MEC, lero awasankha kukhala mmodzi wa wopanga kafukufuku wa imfa ya achilima. Amalawi, zitithandiza zimenezi? Ndikufunatu mundisatire tikamanena kuti sitikukondwa. Pali zina lina, Aalani Chinula. Aalani Chinula ndi loya wa ankaka. 2019 anayimira achakwera mulandu wa zisankho. Nde ndifuna mundiuze inuyo, tilandira zosatira zenizeni? Tili ndi Adise Kwatani, amenewa akuyang'anira za mabwalo a ndege. Ndege zikamauluka, zikamatera, zikamanyamuka, amenewa ndi amene akuyang'anira ntchito imeneyi, ndi amene amalumikizana ndi anthu. Ndipo a president anati ndege inafika ku Mzuzu. Akuti ndege inafika ku Mzuzu a president, kusonyeza kuti anthu amene amalumikiza nawo aja ndi amenewa. Ndelero anthu amenewa anapotoza a president. Ripoti ili kuti ndege sinafike ku Mzuzu. A president akuti ndege inafika ku Mzuzu, inabwerera. Ndipo ndifuna kukuwuzani kunena kuti anyamata akulu, anyamata amene amagwira ntchito ndi mkulu ameneyi, ndi amene amapereka china chilichonse kwa achakwera, ndi amene analakwisa achakwera kunena kuti ndege inafika ku Mzuzu. Ripoti likuti ndege sinafike ku Mzuzu. Munthu ameneyi akuyenera kukhala nawo mu commission of inquiry. Tili ndi Aema Kalia. Aema Kalia amasapota MCP ndipo ndi mlangizi wa Chakwera pa nkhani za mgwirizano. Amalawi, tatiyeni tizinena zinthu zoona zenizeni. Aema Kalia amasapota MCP ndipo ndi mulangizi wa Chakwera pa nkhani ya mgwirizano. Atipase zosatira zabwino awa? Nde tili ndi Amonsino Thawale. Amonsino Thawale ndi mmodzi wa akuluakulu a PAC, ndipo anthu amene wawo ntchito yawo ndi kuluzizula boma, kwauza kunena kuti anthu akugona ndi njala muziko muno, katundu wadula. Koma Amonsinyo Phiri, Amonsinyo Thawale alephera kwayimirira Amalawi. Amonsinyo alephera kwayimirira Amalawi. Lero agwira ntchito yotamandika yokapanga kafukufuku, ngati alephera ku PAC ko kwayankhulira anthu. Ndiye tili ndi abusa Atoni Nyirenda. Abusa Atoni Nyirenda is the best friend wa Chakwera. Tinanena kunena kuti achilima atamwalira, this guy, he went to Mr Chakwera to say congratulations. For what? Did the president won the competition to say congratulations? Angakhale mu commission of inquiry, tipindule chani Amalawi ndi munthu otereyi? Tinanena kunena kuti anapita nawo kuunga, tipindule chani? Ndiye tili ndi Inkosi ya Makosi Mbelwa 5, ndi mfumu ya Ngoni Jere. Chakwera anamusankha kukhala memba wa Water Board ngati board chair, akuyendera magalimoto a boma. Amalawi, tilandira zosatira zabwino? Muli ndi chikhulupiriro? Mukhoza kuona mayina amene ndikuperekawa ndi kulumikizana kwawo ndi a president ndikotani. Tili ndi Asunduzwayo Madisi, amene tikunena kuti ndi mmodzi mwa majaji amene ali corrupt. Ndipo amakhuzidwa ndi zakatangale. Anachosedwa ntchito ku famu ina atalandira 30,000 rand, ndipo kampani ya ku South Africa imene timaitcha SABC, South Africa Broadcast Corporation ya ku South Africa, inawasumira ku boma, ndipo apolisi anawamanga ndi kuwachosa ntchito. 2020 anali mmodzi wa majaji amene anagamula kuti chisankho chibwerezedwe. Wapasidwa maudindo ambirimbiri ndi Achakwera. Pano ndi vice chancellor wa University of Malawi, ndi board chair wa National Sports Council, ndi mulangizi wa president ku Human Rights Commission, ali ku Supreme Court, ndipo anamuonjezera malipiro. Funso ndilokuti, amenewa atithandiza? Amalawi, amenewa atithandiza kupanga kafukufuku? Amalawi, paja sitimachedwa kuyiwala. Amalawi, paja sitimachedwa kuyiwala. Ndiye ndikufuna ndikukumbutseni kunena kuti mu commission of inquiry mmenemu muli mkulu uja amene anachosedwa ntchito ndi asilikali awiri. Amene anamuchosa ntchito ndi Lazarus Chakwera. Amenewa ndi Brigadier Mituka. A Brigadier Mituka anachosedwa ntchito ndi Achakwera powaganizira kuti akufuna kuwapha Achakwera. Amituka ndi asilikali awiri. Lero Amituka asankhidwa. Munthu yomwe uja amafuna kumpha Chakwera uja wasankhidwa kukhala nawo mu commission of inquiry. Alewa, Comrade Ntanyiwa, kafukufuku amene mwapeza kuti ndekatiyena Malawi tione. Abrigadier Mituka anachosedwa ntchito ndi Achakwera powaganizira kuti akufuna kuwapha Achakwera. Lero Achakwera omwe aja akatenga Abrigadier Mituka kuti akakhale nawo mu commission of inquiry. Mukudziwa chifukwa chake? Abrigadier Mituka anali mzawo wa amalemu Achilima, ndiye akufuna kupomboneza abanja la kwa Achilima. Akamaona kunena kuti kuli Amituka, mitima yawo ikhazikike pansi kunena kuti amenewa, chifukwa chonoti ali kumeneko, zinthu zikhala bwino. Koma si choncho. Akubanja kwa Achilima, musazikhulupirire. Amalawi, tikuti munthu amene anachosedwa ntchito, takuchosani ntchito, mukukayikiridwa kuti mufuna muwaphe a president ndi anyamata anuwa. Lero munthu amene uja Wasankhidwa kuti azikapanga kafukufuku wa imfa ya Achilima, chifukwa chonena kuti ndachilima pali panali ubale, nde akuona ngati atipomboneza Malawi. Ifetu timapanga kafukufuku, timafuna tidziwe. Ndipo ndikuyankhula pano, Amalawi, zimene titapanga kafuku wathu, zomwe tazipeza nkuti Amituka akugwiritsiridwa ntchito ndi Achakwera pofuna kusokoneza aku UTM, komanso pofuna kusokoneza akubanja kwa Chilima, kuti akhale ndi chikhulupiriro kunena kuti kafukufuku ayenda bwino, chifukwa Amituka anali mzawo wa amalemu Achilima. Nde ndikunena pano, mwana wa Amituka watumizidwa ku China ndi Achakwera. Mwana wa Amituka watumizidwa ku Dubai, wina watumizidwa kwa America. Amalawi, commission of inquiry imeneyi itithandiza? Ikungofuna kutitayisa nthawi ndi kufuna kwatseka Amalawi pakamwa kuti asamayankhule. Nde chimene ndingakuwuzeni ndichonena kuti, Amalawi, commission of inquiry iyi palibe chimene itipindulire. Pomaliza pa Limpopo FM, ndikufuna ndipereke warning. Pali msikana uyu, hule la chabechabe, amene wapasidwa mfuti kuti akuti azindisaka, chifukwa iyeyi, she is a good hunter. GetAtunes.com. Kana kana litinali limodzi, dzulo dzulo linayankhula nanu. Amalawi, ndikuti pali mtsikana ameneyi amagulisa thupi, dzina lake ndi Ellen Sichinga. Ellen Sichinga wauzidwa kuti azindisaka. Chemwali, ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti kuyambira mmawa ineyo ndi amene titi ndiyambe kukusakani, osati kukupanganiso ni zinthu iyayi, koma kuti mukhulupirire kuti ine ndine Comrade Ntanyiwa. Kuyambira mmawa ndizibwera pa social media, ndiziuza mtundu wa Malawi kuti Asichinga ndikunena pano ali malo akuti, Azichinga ndikunena pano ali malo akuti, Azichinga ndikunena pano ali malo akuti. Ndi pamene muziwe. Komanso mukatengera masewera, chifukwa ndikupita kumulanje kukakumana ndi agogo anga, zimene ati akandiuze kumeneko ndigwirisa ntchito zomwezo. Zimene ati akandiuze agogo anga ndi zimene nditi ndigwirise ntchito. Ndikachokanso kumeneko, ndipitanso kwa agogo anga ku Chirazulu. Kumeneko zimenenso ati akandiuze kumeneko ndigwirisanso ntchito zimenezo. Amalawi, mtsikana amene Ellen Sichinga akupezeka pa nambala iyi, 099 6391 994. Ndipo a Ellen Sichinga, ndikufuna ndikupaseni nambala yanga. Ngati mwina munayiphonya anthu amene anakupasaniwo, ndikufuna ndikupaseni 078 161 6727. That's my number, Comrade Ntanyiwa. Mukhoza kundimbira pa namba imeneyoyo. Ziko. Zikomo kwambiri. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ndikatero Samalawi, ndamaliza program pa Limpopo FM. Ndikufunireni usiku wabwino, mwakoma nonse. Tiye tonse tikalembese. Ifa yanu yanipata kuomba. Club Junta, building